Lähme natuke Euroopa tasandil edasi. Meil on Ott Kasuri eraldi kongressist, millele Alina juba viitas, on kohalike ja piirkondlike omavalitsuste kongress. Mis on selle kongressi eesmärgid just korruptsiooni ennetamise eetika teemadele, sellest Ott Kasur räägib. Ta on selles mõttes ka Eesti kontekstis kohalike omavalitsusega väga pikalt seotud, olles Harku vallavolikogu liige juba 30 aastat, täitnud selles seal erinevaid rolle ka vallavanema ja abivallavanema, nii et tal on selles mõttes pilti nii Eesti kui Euroopa tasandilt. Palun, Ott. Jah, aitäh ja nüüd teeme nii, kongressi noorem liige enam väga aktiivne ei ole seal ja väga ei plaksuta. Et mul on hea meel tegelikult öelda seda, et jah, minu nimi on Ott Kasuri ja mu pealkiri on siis kongressi prioriteedid. Ja loomulikult, kui Arina lõpetas, ta ütles, et siin saalis on 2 kongressi esindajat, üks olen mina ja teine on meie noordelegaat kongressist, kes on olnud juba ühe sessiooni juba kongressil kuulamas ja tegelikult väga aktiivselt kuulamas ja ma arvan, et see ongi õige, et kongress kaasab noori aktiivseid inimesi Eestist. Ta on juba minu teada juba 4. inimene selle aja jooksul, kui mul on olnud võimalik kongressil kaasa lüüa ja ma oodan, et tal 1 sessioon on kindlasti veel. Ja pärast seda on ta kindlasti natukene teadlikum kõikidest teemadest, isegi rohkem võib-olla kui mina tulevikus. Aga miks ma niisuguse pealkirja panin meelega natukene eesti keelt ja natukene seda inglise keelt, et kohalike omavalitsuste siis ja piirkondade kongressi liikmete tegevus, millest Arina Tsekalova rääkis, et tähistame sel aastal 70. aastapäeva. Ja tegelikult Euroopa Nõukogu kohalike piirkondade omavalitsuse kongress on just see organisatsioon, kus on siis valitud esindajad omavalitsustest. Ma tegin hästi kiiresti selle ülevaatega, mis organisatsioon see on, et 49. aastal asutatud ja meil on 47 liikmesriiki, et seal on kõik Euroopa liikmesriigid, kaasa arvatud Türgi, küll aga Ukraina, Valgevene ei ole meie liige ja tegelikult meie kõige tuntumaid neid konventsioonidest, mis on üles loetud, siis on siin Euroopa inimõiguste konventsioon, Euroopa sotsiaalharta, Euroopa kultuurikonventsioon ja Euroopa kohalike omavalitsuste harta. Et kõik, kes on kohalike omavalitsuse tegelased, need teavad, et Euroopa kohalike omavalitsuste harta on see, mis on meie jaoks kõige olulisem dokument, mida kongress on vastu võtnud ja mida ta on soovitanud kõikides liikmesriikides jälgida. Ja need soovitused osaliselt on ka kirjutatud Eesti põhiseadusesse, paragrahvid 150 ja sealt edasi kannavad seda vaimu. Siis kongressi peamine eesmärk ongi kaitsta Euroopas kohalike omavalitsuse piirkondlike omavalitsuste poliitilise halduse finantsautonoomiat, tõhutades keskvõimu arendama kohalikku demokraatiat ja rakendada siis toetuspõhimõtteid. Et kongress koguneb 2 korda aastas, 3 päeva on korralised istungid ehk plenaaristungid. Nad on siis nummerdatud ja see, kus võeti vastu siis korruptsiooni ennetamisega ja avaliku eetikaga tegelev strateegia võeti vastu 2016. aastal. Aga kongressil on 648 liiget, aga tegelikult on see siiski üldnumber, et korralisel plenaaril on kusagil 324 liiget, kes esindavad siis enam kui 200 000 Euroopa kohalikku piirkondlikku omavalitsust. Ja kongressi arvamusavaldused ja resolutsioonid adresseeritakse loomulikult Euroopa Nõukogu ministrite komiteele, kes siis tegelikult neid küsimusi siis edasi, neid soovitusi edasi vaatab oma liikmesriikide juba siis ja kohalike omavalitsustega. Samuti tegeleb kongress Euroopa kohaliku omavalitsuse harta täitmise ja vastavate raportite koostamisega. Need monitooringud on väga olulised. Eestis on tehtud 3 monitooringut ja need on kõik ka leitavad. Siis ütlen ka seda teile veel, et Euroopas see töö toimub 2 kojas, kuna meil regioon ei ole, siis me kohalike omavalitsuste koja liikmed ja on ka olemas siis 3 komitees monitooringu teemadega, valitsemisteemadega ja pikaajaliste küsimustega. See valdkond, mis puudutab nüüd korruptsiooni ennetamist ja avalikku eetikat, sellega tegeleb valitsemisteemadega tegelev komitee ja meil on 3-liikmeline delegatsioon ja 3 asendusliiget. Siis mina olen 1 delegatsiooni liige, siin on vanade ametite järgi, nii nagu nad nimetati mõned aastad tagasi,
on need inimesed siin nende organisatsioonide ja siis ametite järgi loetletud, et nüüd on need ametikohad muutunud, kuid nad kõik on volikogu liikmed, neil on kõigil mandaat olemas, et nad saavad komisjonis ja seal kongressis tööd jätkata. Et meie delegatsiooni juht on Tarmo Tammiste ja Pipi-Liis Seemann-Türi vallavanem, mina ja siis on meil asendusliikmed. Ja ka seal on oluline see, et oleks esindatud erinevad erakonnad, kui seda delegatsiooni koostatakse ja mehed, naised. Natuke pilte ka, kus kohas see kongress asub Strasbourgis. Arina Tatarenko ütles, et on kongressi Euroopa Nõukogu hoone, vaade istungisaali, loomulikult delegatsiooni esimees, sõna võtta saab väga lühidalt. 1 minut, Pipi-Liis Seemann, meie tänane eelmine noorte delegaat Narvast. Ja siis loomulikult on regionaalhaldusministrid, kes meil parasjagu on. Ka nemad on tegelikult kutsutud alati aru andma kongressi ette, kui on tegemist kohaliku demokraatia monitooringu protsessiga. Ja loomulikult siis meie suur Euroopa Nõukogu, meie suursaadik on Katrin Kivi, kes alati meid aitab ja tegelikult lisaks delegatsiooni liikmetele on siis ka noorte liikmed siin, praegult siin üks noorte liikmetest, mis oli ammu enne sind, neli satsi tagasi. Tüdruk oli Tallinna volikogust ja nii seda tehakse. Aga lähme teema juurde nüüd juba kiiresti, on siis selle kohaliku omavalitsuste koduleheküljel, kohaliku omavalitsuse piirkondade kongressi koduleheküljel on omaette siis alapealkiri ongi siis, kuidas ennetada korruptsiooni ja edendada avalikku eetikat. Et see leht on leitav internetist, kahetsusväärselt on see, et töökeeled on tegelikult sellised, mis on siis need suuremad keeled ja oli ka vene keel ja türgi keel, kuid sellest aastast rohkem venekeelseid materjale ei tõlgita. Muidu oli hästi lihtne, kes räägib inglise keelt, kes räägib muid keeli, aga ütlen niiviisi, et kõik kongressi materjalid on inimestele kättesaadavad. Võtsin kaasa, mitte teadlikult, vaid ebateadlikult võtsin kaasa mõned materjalid, mis olid siis venekeelsed, need on tavaliselt sellisele oranžile paberile tehtud ja ingliskeelsed on tehtud sinisele paberile ja siis on seal muidugi teisi värve veel, aga nüüd on neid värve jäänud alles 4 põhikeelt ja need temaatikad, mis siin on läbi käinud, on just need, millest me täna oleme rääkinud. Nii et vahest on mõistlik võtta ka mõni kirjalik materjal kaasa, aga vahest tegelikult piisab sellest, et tegelikult saate lugeda inglise keeles. Ja tegin sellest koduleheküljest kokkuvõtte ja see kokkuvõte ongi järgmisel 3 slaidil. Ja panin siis pealkirjaks korruptsiooni ennetamine ja avaliku eetika edendamine, et korruptsioon on endiselt suureks ohuks Euroopas kohalikele piirkondlikel tasandil ja sellega tuleb kõikidel tasanditel ja valitsustel ja parlamentidel oluliselt tegeleda. Et sellega probleemi võitlemiseks on kõigi käsutuses olevate vahendite ja võimalustega. Selleks tuleb saata selgem sõnum oma kavatsustest ja muuta see prioriteediks. Ja seda, et see on oluline teema, siis 2016. aastal 31. plenaaril võttis siis kongress vastu sellise plenaaristungil võeti vastu selline resolutsioon number 401 ja see puudutabki siis seda tegevuskava, kuidas siis korruptsiooni ennetatakse, avalikku eetikat edendatakse kohalikul piirkond tasandil. Kuna see resolutsioon on nii tähtis, aga ma pidasin selle vajalikuks, ma tõlkisin ära selle ka eesti keelte. See mitteametlik tõlge, aga tehtud väga korraliku Euroopa tõlgi poolt, et see on teil põhimõtteliselt saadav ja andsin selle ka korraldustoimkonnale üle, kes seda tänast üritust korraldab. Kuid teile olen toonud siin välja selle, mis on kõige olulisem sellelt samalt lehelt, mis on eelpool toodud lehelt ja sellel laiaulatuslikul pikaajalisel lähenemise viisil on mitu eesmärki siis sellel tegevuskaval. Ja süvendada arusaama kohalikul ja piirkondlikul tasandil erinevatest korruptsioonidest ja riskidest, uuendada 1999. aastal Euroopa käitumisjuhist kohalikele piirkondlike valitavate esindajatele poliitilise aususe kohta, mida Euroopa kohalikud ja piirkondlikud omavalitsused saavad kasutada oma põhimõtete ja käitumisnormide kujundamiseks.
kindlasti saate aru ka seda, et 99. aastal, et 90. aastatel liitus kongressiga päris palju Ida-Euroopa riike ja tegelikult seda peeti nagu vajalikuks, et selle teemaga tuleb tegeleda edasi. Tõhustada koostööd ja pakkuda regulaarseid koolitusprogramme valitud esindajatele, ametnikele sihtriikides, tegevuskava korruptsiooni ennetamiseks ja avaliku eetika edendamiseks. Et seda, et pakutakse selliseid koostöö- ja koolitusprogramme, sellest just rääkis Arina Tatarenko ilusti, et tegelikult need riigid ongi Ukraina, Moldova, Armeenia, Gruusia ja loomulikult on selle korruptsiooni ennetamise avaliku eetika edendamise puhuks siis antud välja ka kongressi poolt käsiraamatud aastateks 2017 kuni 2020 ning tegevuskava korruptsiooni ennetamiseks ja avaliku eetika edendamiseks piirkondlikul kohalikul tasandil. Siin vasakul pool on siis need temaatilised toimetised, kuidas on siis võimalik oma teadmisi ise parandada ja neid saada, neid uusi teadmisi juurde. Need on leitavad kõik sellelt samalt kodulehelt, mis ma teile näitasin. Ja tegevuskava korruptsiooni ennetamise avaliku eetika edendamise kohalikul tasandil on siis näiteks eesmärkideks on korruptsiooniriski parem mõistmine temaatiliste raportite koostamise kaudu. Ja kongress ongi teinud neid temaatilisi raporteid ja need temaatilised raportid on tegelikult siin all nagu olemas. Ja see temaatiline raport on tavaliselt selline dokument, mis tegelikult tegatakse ka kongressi liikmetele enne kongressi ja tegelikult need valitsemisteemad, mis on vastu võetud raportid, on kõik ilusti tulenevad sellest samast vastu võetud resolutsioonist, et seda tegevuskava on tegelikult väga täpselt täidetud alates 2016. aastast. Ja esimesed raportid, mis on vastu võetud, on siis haldusressursside kuritarvitamine valitsemise ajal, valimiste ajal, 2016, riigihangete kohalikul piirkond tasandil läbipaistuks muutmine 2017, läbipaistvus ja avatud valitsemine 2018, huvide konflikt kohalikul piirkondlikul tasandil november 2018. Ja nüüd 2 viimast raportit, mis on koostamisel raportid, tegelikult nad said juba ka resolutsioonidena vastu võetud. Viimane nendest on siis rikkumistest teatajate kaitse. Ehk siis see värske raport on siin, ta kannab siis seda ka logot siin peal ja ingliskeelne nimetus on tal siis The Promotion of Whistleblowers, Protection of Whistleblowers, ehk siis rikkumistest teatajate kaitse. Et kui Lauri Perling ütles ilusti siin, et see inimesed, kes teiste peale kaebavad, neid nimetatakse kitsedeks, tegelikult see on nagu vanglasargoon. Ehk need tegelikult vanglasargoone on teisi veel, aga võib-olla on jah, neid ole informaatoritena võib neid nimetada või mingil ajal, aga et tegelikult ingliskeelne nimetus on hästi ilus, vilepuhujad, et on niisugune väga tore nimetus. Ja viimane raport tegelikult, mis tegelikult sai ka käsitletud viimasel kongressi plenaaril, siis 36. plenaaril oli siis nepotismist ja nüüd kui keegi küsib, et mis see eestikeelne sõna oleks siis, mis te arvate, kes tahab pakkuda? Teie siin eespool ei paku, aga teie? Ja väga ilus, näete, meil on haritud inimesed, kes selle valdkonnaga tegelevad, mul hea meel ja tegelikult ongi, see on eestikeelne ilus vaste on sellele töötajate värbamise onupojapoliitika siis vältimine, et ja eks seal ikka on need samad asjad, mis tegelikult meil kohaliku omavalitsuse töötajatel on juba ammu selge, et sugulasi ja neid sõpru ei tohi palgata ja meil on see eetika tegelikult hästi teada. Ja see on nüüd vastu võetud raportid, mis tegelikult on suuremalt jaolt katavadki tegelikult seda valdkonda, mille kohta siis 2016. aastal võeti vastu selline tegevuskava, kuidas siis ennetada korruptsiooni ja edendada avalikku eetikat kohalikes ja piirkondlikul tasandil. Et tegin niisuguse kiire kokkuvõtte, sellepärast, et nagu meile kuuldi, oleme aja hädas. Aga ma hea meelega vastaksin kõigile küsimustele, kes veel soovib, see võib rahulikult küsida. Ütlen ka seda, et nende raportite koostajaks on tavaliselt kongressi liikmete hulgas
pikaajalised kongressi liikmed, kes on ühes või teises valdkonnas tugevad spetsialistid. Loomulikult kasutatakse Euroopa Nõukogu ja Euroopa Kongressiga töötavate inimeste abi ja nõu. Aga tahaks lõpetuseks öelda ka seda, et miks on oluline, et Eesti näiteks osaleb kongressi töös ja tegevustes, ongi see, et kõige paremad teadmised, mis tulevad ühisest tegevusest, neid ongi võimalik vahendada kohalike omavalitsuse töötajatele, meie vallavanematele, linnapeadele. Kui minu eelkõneleja Aili Mikli ütles seda, et järjekordne infopäev on vajalik, siis tegelikult ma selles osas temaga nõustun, aga need, kes on vallavanemad ja linnapead ja ütleme meile lähedal olevad sõbralikud ministeeriumid, need teavad ka seda, et iga aasta me korraldame 2 päeva linnade-valdade päevi koos kolleegidega Linnade-Valdade Liidust ja tegelikult nende linnade-valdade päeval meil on alati olnud ka lektoriks Aili Mikli peaaegu viimased 6 aastat või 8 aastat ja tegelikult me püüame anda neid teadmisi edasi kõikidele värsketele linnapeadele, vallavanematele, sest ei ole saladus see, et keegi meist ei ole igavene ja iga 4 aasta tagant valitakse uued volikogu liikmed, linnapead ja vallavanemad. See tähendab seda, et igas uues ametis algab esimese asjana pihta millest siis õppimisest ja õppimine ongi see, et kes õpivad kiiremini, need püsivad pikemalt ametis, kes on laisad ja ei viitsi õppida, need tavaliselt valitakse maha. Et kohalikus omavalitsuses tegelikult on sisemine kontroll olemas ja kõige esmane kontroll, tegelikult millest täna siin pole võib-olla räägitud piisavalt, on see, et on olemas poliitiline kontroll. Kindlasti poliitilised oponendid on kõige teravama luubiga vaatlejad ja loomulikult on Eestis olemas hea traditsioon, et igas volikogus on revisjonikomisjon ja tavaliselt revisjonikomisjon koosneb opositsiooni esindajateks ehk poliitiline kontroll on see, mida hinnatakse ja peetakse kõige tõhusamaks. Ja siin tegelikult on jällegi see, et kui seda nii ei tehta, siis on muidugi eetika ja moraali küsimus, et opositsioonil peab olema võimalus alati kritiseerida valitsevat siis valitsust ja ka volikogu enamust kontrollida. Nii. Ja sellega tahaksin lõpetada, aga ühe asja tahtsin veel öelda, et kui siin üks inimene, kes esines ja küsis ka küsimusi, ma tegelikult mõtlesin, et huvitav, et kas kõik volikogu liikmed ja ütleme vallavalitsuse liikmed, kes on värsked ja uued ametis, on saanud enda kätte sellise raamatu, mis on siis kohaliku omavalitsuse volikogu liikme käsiraamat. Et see käsiraamat anti välja 2016. aastal koos Siseministeeriumiga ja sellest käsiraamatus on hästi palju õigusakte, toodud küll Tallinna näitel, selle autoriks on Toomas Sepp, aga see käsiraamat on kindlasti hea abivahend teile kõigile. See aitab ka kaasa ka revisjonikomisjoni tööosa on seal sees, ka taandamise juhtumid on selles käsiraamatus olemas. Ma igal juhul soovitan teil see käsiraamat üles otsida riiulist, kui ta on paberkujul. Kui ta paberkujul ei ole, siis minge palun Linnade-Valdade Liidu kodulehele. Seal on PDF-vormis kindlasti see raamat saadaval, sellepärast et koostajad on selle siin üles riputanud. Küll aga võin öelda selle seda, et see raamat saab ka uuendatud järgmise aasta 2 jooksul kindlasti uuesti. Nii et kasutage ja õppige ise. Ja lõpetaksin Ülo Vooglaiu kuldse lausega, et parimad õppijad on ise õppijad, et kõigile head õppimist. Sa tegid nii suure spurdi meie ajagraafikus. Ma annaks ikkagi võimaluse ka küsimusteks, sest ega meil väga palju ei ole täna neid inimesi, kes ma tegelikult tegin kiiresti sellepärast, et ma tean, kes pärast mind esinevad, sest pärast mind esinevad paljud omavalitsusjuhid, nagu Andres Laisk, kes on seal juba valmistumas, teeb konspekti praegult ja tegelikult Saue vald on meie naabervald. Mina ise olen Harku valla volikogu liige olnud tõesti 30 aastat ja pidanud kõiki ameteid, ma olen olnud ka volikogu esimees. Aga õnneks mina lõpetasin siis volikogu esimehena töö, kui Lauri Perling sai ametisse. Et 93–96, 3 aastat olin ma volikogu esimees ja see oli, ütleme, et pärast iseseisvumise väljakuulutamist esimene volikogu ja ma mäletan seda, kuidas ma alustasin oma tööd. Ma võtsin A4 paberi ja ma olin koolidirektori volikogu esimees ühes isikus. Aga rohkem ma teile ei räägi, sellepärast, aga ma võtsin selle paberilehe tegelikult ja koostasin kodukorra volikogu jaoks. Ja tegelikult ühte asja ma soovitan teil veel, et ka seda kongressi kodukord on minu meelest suurepärane. Oled nõus muga?
ja ega seal lobisemisest palka ei maksta, ega üle 1 minuti kellegi rääkida ei lasta ja kes räägib kauem, seal lülitakse mikrofon välja. Ja mõelge ka selle peale volikogus, et kui pikk see volikogu istung saab olema teil, eks ole, aga täna ma tunnen tõesti ühesõnaga, et kui keegi ütles, et kui volikogu istung läheb lappama, siis tegelikult peab olema koosolek korralikult juhitud ja ka seda on võimalik kongressist õppida. Kuidasmoodi on sõnavõtud ette valmistatud, kuidasmoodi on nad juhitud ja mingisugust laata või sellist veetsemoodi asja seal ei toimu. Aga see on ka üks osa kultuurist ja noored mehed toovad selle kultuuri pärast mõningate aasta naised ka, et eelmised 3 tükki olid naised, tema on esimene mees seal, kes pääses sinna konkursisõelast läbi, sinna on avalik konkurss, igaüks saab kandideerida. Ka see on avatud valitsemise üks osa, absoluutselt. Ja ühte asja ma tahtsin õudselt veel kiita tegelikult, kui siin eelpool on öeldud seda, et on olnud hästi palju koostööpartnereid ja kindlasti teie organisatsioon, kellega ma olen kokku puutunud viimased ka 10 aastat, on olnud alati heatahtlik teie osas, sest ma olen ka olnud opositsiooni esindaja, olen olnud ka revisjonikomisjoni liige ja vahest nõu küsinud ka nendelt inimestelt, kes täna on siin esinenud. Aga kindlasti on head valitsemistavasid on edendanud E-riigi akadeemia. Mul ei tule selle noore doktori nimi meelde, aga kindlasti Liia Hänni on selle eest hoolitsenud, et Eestis oleks avatud ja kaasav valitsemise tavad, ka volikogu infosüsteem volis ja kaasav eelarve ja kõik sellised võimaldavad meil tunduvat läbipaistvamat eelarveprotsessi, kui ütleme need negatiivsed kogemused, mis võib-olla Ida-Euroopa riikidel veel ei ole. Ja ma pean teile ütlema ühte asja, et mul endal on olnud võimalus osaleda vähemalt 5 valimiste vaatluse missioonil erinevates riikides. Need on valdavalt endised Jugoslaavia riigid, Kosovo, Serbia, Moldova, Gruusia. Ja tegelikult, mis nendes riikide puhul on tõesti märgata, on see, et kohaliku omavalitsuse valimiste puhul inimesed ei usalda oma riiki ja kõik nad on toonud välja suurimaks probleemiks korruptsiooni. Ja see on hästi kahetsusväärne ja te näete nende riikide sellist majanduslikku olukorda, siis ütlete, et see riiklik majanduslik olukord tegelikult see ei ole võimalik ka parandada, sest inimesed ei usu sellesse, et nende maksud läheksid õigesse kohta, et neid kasutatakse läbipaistvalt, sihipäraselt nende hüvanguks, et see tegelikult on nüüd üks asi, nüüd on ka praktiline tegevus, miks ma olen monitooringu komisjoni liige, et see suhtlus tegelikult koha peal nende inimestega annab teil kõige parema pildi sellest riigist. Aga mida kaugemale pealinnast lähed, seda paremaks see pilt läheb sinu jaoks. Aga milleks meile kiirabi on vaja? Ka selle Lauri Perringu sellele lõppmõttele tegelikult on kindlasti oluline see, et ma olen näinud ka ühes riigis, kus ma valimisi vaatlesin, ka sellist pilti, kus tee ääres seisis lumesahk, mille rattad olid rehvid olid ammu häält ära mädanenud ja kui ma küsisin seda, et kas see sahka kunagi siin töötab, sest parasjagu oli lumi maha tulnud selles valimisvaatluspiirkonnas, siis öeldi, et kuna siin on see auto olemas, siis see auto omanik võidabki neid lumelükkamiskonkursse, aga lund ta kunagi ei lükka, sest meil on korruptsioon. Aitäh, see on mingi halb sõnum viimaseks aga nii on.